azo ti modifier constitution so alingbi tere ti ala bien. Ayeke lo Bozizé, lo Gaombale, lo ministre ti justice so lani iri lo Firmin Fendiro. Mbi so kue mbi yeke daa. Ayeke mbeni tënë ti hunzingo ni ape. E commencé fadeso ti gue na radio ti tene tënë titene mentalité ti azo achangé na ni. Titene e tene non, constitution ayeke Bible ape. Bible laa apeut ti modifier ape. Coran laa apeut ti modifier ape. E commencé ti tene tënë ni awe. E commencé ti tene tënë ni lani titene e za na li ti azo de manière que e na aga nzoni. E yeke sara avene titene président agagné na 2011. E gue e baa Sam so ayeke mbeni Chinois aga sara kota pancarte na lege. Kota pancarte atene ayeke leke autoroute avec échangeur depuis centre-ville jusqu'à aéroport ti Bangui. Aleke ni lani. Ayeke so ayeke gi asimple avene. Mu azo na aSoudan kâ, aChinois mu aSoudanais aye na ala bongo ti Orange mbi, ague na ala site ti pétrole. Atene baa pétrole laa e commencé ti zi awe so. Pétrole wa? Mpe pétrole oko ayeke ape. Ti uranium mbi yeke kiri ande. Uranium ni mbi, François Bozizé, Béatrice Epaille, Bess, Albert Bess, Maliko Rufin. Na Nice, na marge ti sommet France-Afrique, e wara Madame Lauvergeon. So lo ga na mbeni conseiller ti lo so ayeke actuel premier ministre ti la France. Ti ga ti tene tënë ti uranium. Mais aga tënë ti ngia. Aga tënë ti buba. Abuba e na temps ti réunion. Atene uranium ni ayeke ti e ape. Uranium so ayeke ti e ape. Président Bozizé atene uranium ni ayeke ti e ape tongana atene. Ka Bozizé, mo ka uranium lani na mbeni entreprise iri ni Uramine. Mais Uramine amu uranium so ague aka ti lo na ndö ti bourse na Londres. Ala voté ala tongana so avoyé na vente aux enchères. Lo gue lo baa Uramine kâ ti taper lo. Non, e vo awe so ayeke ti lo. Mbi kiri na ndo ni ande. Tënë ti mbana, tënë ti mbana. Wali so alondo ahon so e tene ah, président Bozizé tongana atene ah, mo hinga wali so. Lo iri gi Nicolas so. Nicolas atene tënë, atene iri ti ambeni détachement de Bangui. Non, détachement de Boali. Détachement de Boali agiflé e awe so, e perdre pouvoir awe. Mbeto. So kue mbi kiri daa ayeke, ala yeke baa ande na ya ti livre ti mbi. So titene mbi tene gi titene ala ma kete laa. Donc e gue na élection na 2011. Aboycotté kue awe, e wara agba ti adéputé si Patassé na ita ti lo Ziguélé na Tiangaye. Ala sigi na FARE 2011. Zo so asigi na FARE 2011 ayeke Patassé. Si MLPC ti, iri lo ni zo wa, Martin Ziguélé na avocat Tiangaye, ala li gbe ni. Ngbii si kota révolution aga. Président Bozizé atene non, peuple ti ni laa ake ni ape, mais non, peuple laa ake mo. Parce que révolution so lani asara so a iri atene Seleka so. Seleka ayeke révolution ti amusulman ape. Ni révolution ti, non. Seleka ayeke coalition. Azo kue abongbi tere, azo kue apika bravo. Si aga kinda mo. Mara ti kindango mo so, si Seleka aga kinda mo so, ayeke mara ti so awara aprintemps arabe jusqu'à awara aussi ita ti mo président ti Burkina Faso. Hein? Si lo kpe lo hon na Côte d'Ivoire, Compaoré. Iri lo laa Blaise Compaoré. Gi même révolution so. Mais ti e ge révolution ni araté parce que ambeni aterroriste, ambeni amercenaire so gi mo wani mo mu ala mo ga ni lani na temps ti coup d'état ti mo. Ala li na gbe ni si abuba ya ti révolution ti apeuple lani. Si ambeni a-islamiste na a-extrémiste ali daa, akomanse ti fâ cochon, akomanse ti fâ zo, akomanse ti buba ya ti a-église, akomanse ti buba agogoro ti azo, akomanse ti tene ali na ya ti aculte ti aprotestant, hein, aye ti ga na ya ti acharia, hein. So ayeke amusulman ape, ayeke a-extrémiste. So e hinga ndo so ala londo daa ape. Si ala ga ala li na peko ni si ahon ndo ti Djotodia, ahon ndo ti Tiangaye so ayeke lani premier ministre ni. si la France so amu ala akiri aga na ala ti tumbongo mo. Si a iri ala na N'Djamena, atene non, non, non. Révolution so e ku so lani ape, révolution ni aga buba awe. Hein? Si amolenge ti kodro so a iri ala atene ayeke a-anti-balaka, ala londo, ala tene non, ala peut ti za kodro ti ala, a-extrémiste, a-islamiste aga buba ape. Hein? Si ala so alondo, akomanse ti tiri, hein? Ala so kue ala yeke na ya ti Seleka lani so. Azo so lani si mo handa ala mo tene ala o, ala ga li l'armée si mo mu 5000, 5000 ti ala ngbii si ala gue ade statue ti mo na lycée Boganda Bié na sese so. Ayeke ala laa. Ala so kue amu poko ti Seleka lani awe. Si ala baa que ye ni ayeke nzoni ape, ye ni aye ti gue encore na mbage ti Nzapa, chrétien contre musulman. Si a-animiste anti-balaka, ala yeke nga même chrétien nga ape, ni catholique ape. Hein? Ayeke azo ti kodro so ala yeke fâ yaka ti ala. Si ala londo ti ala, ala sigi, ala ga atene non. Djotodia, mo ga mo mu kodro, e yeda poko ni, mais fadeso mo mu ambeni asioni azo na ambeni ando akiri aga, aye ti mu kodro ti e titene kodro ti e aga charia. Si bera so alondo, si ala ye azo ti homme politique ni li gbe ni tene o, amusulman atiri contre achrétien. Si ambeni anti-balaka ti méchant ni na ala so si mo ngba kâ na Nairobi, mo yeke tene tënë na ala, acassette ni kue angba ti tene na ala, mo tene na ala o, il faut ala fâ ala so, il faut ala fâ ala so. Et puis mo anti-balaka so, tongana mo ma yanga ti achef mo ape, il faut achef mo ni apika mo na ngombe. Bozizé, mo yeke chef ti anti-balaka ape, hein? Anti-balaka akpe ape, mo kpe mo za ala. Hein? Ayeke azo so ala atiri ndali ti kodro si enfin siriri aga. Si laso e komanse ti ma tere na ya ti accord anti-balaka na a-ita ti e ti ex-Seleka, ala bongbi tere asigné oko accord. Si laso mo baa areprésentant ti anti-balaka ayeke na gouvernement, areprésentant ti aSeleka ayeke na gouvernement, areprésentant ti a-APRD na ti ambeni arébellion nde nde nde, a14 groupes so, ala kue ayeke na ya ti gouvernement. Hein? Ala yeke dekongo, mo tene vene, ala yeke londo na ambeni azo ni so si atene Ali Darass, Ali Darass, Ali Darass. Hein? Mais zo wa la afabriqué Ali Darass, zo wa? Hein? A-enfant soldat peul so na 2003, mo mu ala mo ga ni. Mo iri mbi na le 16, mbi gue na poko ti mo, na ndö ti hoto ti mbage PK12 so, place so si base mo ayeke daa lani kâ, avant titene mo sara discours. Gbaa ti a-enfant soldat. Gbaa ti ala, mo yu na ala bongo. Ala ngba ga kâ ti amolenge so. Ayeke a-ita ti apeul awe. Hein? Est-ce que de 2003 jusqu'à 2008, 2009, 2010, 2011, amolenge so ayeke na ndo wa? Mo mu ala, mo za ala na Kabo. Abongo ti amilitaire afini angombe, arangers, ale ti ngombe. Mo yeke entraîner ala kâ. Mo mu mbeni colonel à la retraite ti Tchad, ayeke entraîner ala na Kabo awe. Molenge ti mo Jean-Francis Bozizé, lo laa lo yeke député ti Kabo. Lo laa lo yeke mu ngombe, mu nginza, si lo gue lo yeke payer ala awe. 2000 enfants soldats. Mo girisa armée centrafricaine, mo yeke payer akete amolenge so kâ na Kabo. Azo ti Kabo, ala ga tene atene mbi tene vene e baa. Jean-Francis Bozizé, ga mo sara live mo tene mbi tene vene e baa. Mo Bozizé wani, mo ga mo sara mo tene mbi tene vene. Si tene mbi sigi na iri ti a-instructeur ni oko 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 ape. E yeke payer ala tongana nyen? Tongana laso mbi ayeke na problème na Cour des comptes. Ministre Maleyombo ayeke na problème na Cour des comptes. Ministre Jean-Francis Bozizé, ministre délégué, ayeke na problème na Cour des comptes. Wali ti mo, mama ti Monique Bozizé ayeke na problème na Cour des comptes, ayeke ndali ti nyen? Hein? Ayeke parce que chaque fin du mois, e yeke mu 25 millions de francs CFA so mo laa mo autorisé ni na Conseil des ministres. Mo tene e mu ni, e mu na Francis Bozizé. Lo yeke za na ya ti compte ti lo, nginza so laa si ala yeke mu ayeke gue ni na Kabo, ayeke payer na amolenge so awe. Ayeke vene. Ayeke vene. Dossier ni lakue na mbi so. Mbi gue na ngbanga, mbi gue na devant ti tribunal ndali ti tënë so. Azo kue akpe awe. Aministre so kue adiri ti ala, a-Élie Doté o. Ala so tout e yeke na ya ti problème ti mungo nginza na mo titene mo tokua na Kabo kâ so. A iri e na devant ti Cour des comptes na audience. Ministre wa laa aga, mbi Ngouandjika mbi gue. Mbi gue mbi défendre tere ti mbi. Mbi gue mbi défendre tere ti mbi. Tënë so ade ti hunzi ape. Baa a-enfant soldat so ala ko na awe so, ala laa, ala mu poko ti Ali Daras. Ali Daras ayeke zo ti camarade ti mo Baba Lade. Baba Lade aga tene tënë laa na radio. So Cyriaque Gonda ayeke ministre ti communication, ministre d'État. Ala mu Baba Lade aga ni awe. Adjoint ti Baba Lade ayeke zo wa? Adjoint ti Baba Lade ayeke Ali Darassa. Lo ga na Bangui ge, e baa lo bango awe. Na palais kâ, mbi na mo so. Hinga e laa Ali Darassa, Ali Darassa ayeke fini zo. Bon, amolenge ti gbe ti mo so atene apeul. Amolenge ti apeul, a-ita ti e peul so, mo mu ala si mo entraîner ala so. Ala laa amu poko ti Ali Darassa kue awe. Ala ti 3R. 3R ti Sidiki so ayeke zo wa? Ayeke azo ti mo awe, François Bozizé. E ga ti sara défilé. Mbi laa mbi yeke ministre résident pendant 8 ans ti Nana Mambere. Hein? Akodro mbakara. A-ita ti e so asara li ti ala na pete, apeul so asara li ti ala na pete. Ala so a iri ala atene ala yeke a-archer. Na 1er décembre, mo iri ala ge, ala ga asara défilé ti a-archer. Ayu gi akambasu, ayeke mu akota kukura na alikongo, ayeke menacer azo. Atene ala yeke tomber azargi na gere acoupeur de route so. Mais ala kue laa, ala mu poko ti ita ti ala ti 3R si ala yeke sara sanan na apeuple so awe. Ayeke afini azo ape. Président François Bozizé, ayeke afini azo ape. Hein? Est-ce que ayeke afini azo? Al-Khatim. Al-Khatim. Lo yeke zo wa? Lo yeke libérateur awe. Hein? Force so lo kui na kilomètre 5 so. Lo yeke na matricule. Al-Khatim ayeke na matricule na ya ti l'armée nationale. Zo wa laa aga na ala zo wa? Abakar Sabon so. Zo wa laa aga na Abakar Sabon zo wa? Hein? Abakar Sabon. Petit frère ti Abakar Sabon so lo yeke de nationalité tchadienne. Lo yeke na Canada. Aseleka amu pouvoir awe. Lo ga ge, lo laa lo ga directeur général ti ART awe. Nationalité tchadienne. Abakar Sabon aga ita ti e awe. Lo tene yanga ti Sango tongana e. Ayeke aGouran. Lo ga ita ti e awe. Lo mu nationalité ge awe. Mo laa mo mu nationalité na azo so tout. Si laso e si ala yeke pika kate ti ala tene ala yeke acentrafricain. Ayeke tënë ti mvene ape. E yeke kiri na ndö ti tënë so oko na oko na oko. Titre ti laso mbi za, titre ni ayeke: Vous ne pouvez crâner là où on vous connaît. Titre ti laso laa. Mbi tene so ndali ti nyen? Mo zo, mo peut ti fa gi baba na le ti azo so ahinga mo. Mbi Ngouandjika kâ so, mbi peut londo tongaso mbi gue na Gabon kâ, mbi fa ababa, mbi yu abongo, mbi yu apointi nini, zo wa la ahinga lo mbi kâ zo? Il faut azo so ahinga mo si mo fa baba na le ti ala, si baba ni anzere. Mais tongana zo ahinga mo ape, mo fa baba ni, baba ni apeut ti nzere ape. Ni laa mo baa, mo yeke zo ti baba. François Bozizé, mo yeke zo ti baba. Mo ye baba mingi. Mo ye titene azo avoro mo. Mo ye titene azo apika bravo li ti mo. E na mo ye londo so, e sara monnaie ti 1 million, 2 millions so na banque centrale. Gi na 500, 500 ngbi, e mu na mo, mo si ndo so mo tuku so azo adekongo, kangara, intati, tere ti mo anzere. Mo ye ma ti vues ngangu mingi. Mo ti fa baba, tongaso pendere wali, mo tambala na pendere wali, azo ahinga atene baa lo yeke na pendere wali. Mo yeke na États-Unis si wala mo yeke professeur agrégé, mo yeke centrafricain, mo yeke professeur agrégé kâ, wala mo yeke docteur tongana ita ti Gana Pomo Kalims so, mo fa baba kâ gba azo ahinga ti lo ape. Ni laa mo baa, toujours ala yeke fa baba gi na e ge na ndö ti Facebook, ti fa baa ni yeke docteur kâ tongaso, ni enseigner na Washington, na Baltimore, mais kâ so mo peut fa baba ape. Ge laa mo peut ti fa baba. Ni laa mo baa laso, baba so akpe na tere mo tënë ti ngu mbrambra. Aseleka aga mo kpe awe o. Mo kpe mo hon. Ngu mbrambra mo wara baba so encore ape. Mo na Ouganda, zo wa la ahinga mo kâ zo wa? Mo yeke mu gi apasseport nde nde, mo yeke kpekpengo, mo hunzi gi tere mo, mo yeke tongana na résidence surveillée. Mo peut ti kiri na tanga ti Djotodia ape. Parce que mo kiri ala yeke gbo mo. Mandat d'arrêt ayeke contre mo na tanga ti Bozizé, na tanga ti Djotodia. Mbi na mo kue aza iri ti ni na ya ti mbeni mbeti. Ti ambeni atene crime de sang, ti aye so atene crime économique, aNgouandjika c'est des milliardaires, hein, kirikiri. Hein? Asara tongaso le ti mbeti. Tongana mo ga, ayeke gbo mo. Mbi kue tongana mbi ga, ayeke arrêter mbi. Ambaye na ambeni so angba na kodro wande, lo yeke vice-premier ministre, lo ga ape. Parce que lo hinga que iri ti lo ayeke na ya ti mbeti so. Aduti nge kue iri ti lo na ya mbeti so. Na temps ti Seleka. E ga, e ga ape. Mo kpe awe. Mais ngu mbrambra so, mo ga ape. Na temps ti Samba Panza, asara encore plainte contre mo. Plainte ni laa angba so awe. Mandat international. Est-ce que mo peut ti ga laa na temps ti Samba Panza? Samba Panza atene, tongana mo ga ni yeke arrêter mo, mo ga. Mais to laso mo nguru ngbii mo ga, si azo abaa mo awe. Parce que siriri akomanse ti ga na kodro ni awe. Parce que zo so agagné élection démocratiquement, so mo voté lo ape so, mo mu mo tene avoté mbeni zo nde lo yeke deuxième vice-président ti parti ti mo si mo mu poko ti mbeni zo nde so, lo ga président awe. Ndali ti lo, siriri akomanse ti ga awe. Ndali ti accord ti Bangui, siriri akomanse ti ga yeke yeke. Ni laa mo ga so awe. Mo baa, mo yeke fono. Mo yeke gue na ali ti kuâ. Mo yeke gue na ada ti Nzapa. Mo yeke gue na amosquée. Mo yeke vo a-instrument. Mbeni biri mo gue na Pont du Congo, mo tuku anginza na sese. Mo gue mo tene mo gue ti coiffer tere mo. Mo zo mo gue ti coiffer tere mo. Et puis mo gue mo wara agba ti azo kâ mo tene mo yeke populaire. Si tongaso mo gue mo komanse ti coiffer mo ni ngbii si zo aga oko, use, ota, osio, oku si gba ti azo aga, e hinga atene oui. Mais mo ga ti gue so kanda azo ni aku mo kungo kâ. Atene tënë ala kue awe. Ala ga na amoto, ali ya ti siège ti KNK. Amu na ala nginza awe. Mo gue na droit de, gue ti baa Bindoumi. Mo gue ti baa Bindoumi so. Mo gue so kanda azo asi singo kâ, auto ti mo aga ti gue so, gba ti azo ahon ndo ni. Parce que ala avertir azo, atokua azo kâ atene président ayeke ga, Bozizé aga. Donc mo ye so ti tene mo gue, plaisir agbo mo, mo baa tongaso, hein, nzoni ti, hein, yengo so azo aye président, tongaso azo aye mo lani so, ni laa mo ye ti tene azo ni asara nga tongaso plaisir agbo mo. Baa, e baa so kue so, e nga kue ayeke anzere na e. Mais e so ason e, parce que e yeke na temps ti Covid-19. Mo peut ti tene, mo handa azo, mo tokua azo ti mo, ague atene tënë na azo ngbii, ala bongbi tere mingi mingi ape, mo doit ti respecter so. Tongana mo laa lani mo, mo laa mo yeke fa na président, mo yeke président na place ti Touadéra so. Mo peut ti ye pokoni que lo so si lo yeke président ape atumba lo awe. Lo peut ti sara mara ti kua tongaso. Na temps ti mo meeting ayeke. Mo gue mo tete radio Ndeke Luka. Mo baa mo tete radio Ndeke Luka. Mbi yeke ministre ti mo ti communication lani awe. Mo tene mbi, mo tene il faut e kanga radio Ndeke Luka, il faut e gi mbeni système. Mo baa na Haut Conseil na Sami Makfoy. Mo tene il faut e gi titene e museler radio Ndeke Luka. Mbi laa mbi wara tënë na poko ti mo. Hein? Ndo komanse ti voko awe. Non. Ndo komanse ti voko awe laa mbi tene na mo so. Tënë laa mbi tene na mo, François Bozizé. Kodro so ayeke ti e na mo kue. Mo ga awe, mo duti kpo, asara la loi ndali ti mo. Et puis ndali ti afutur président. Titene e yeda na poko ni titene baa mo yeke ngbere gbia ti kodro, mo sara quand même 10 ans na ndö ti kodro so, apeut ti négliger mo ape. Président amu na mo 4x4 use, même ota agi afini ni. Mo yeke ga gi ayeke mu mo nginza. Mo tene na azo anginza so mo multiplier mo tuku so. Bon, ti ambeni so mo ngba ti bata so mbi hinga place ni bien. Fade mbi tene ande so mbeni laa. Amu na mo aturugu 10 so ayeke bata mo. Mo tene o, agi mo ti fâ mo. Zo wa laa agi mo ti fâ mo zo wa? Tongana agi mo ti fâ mo, mo yeke tambala na ya ti aville, ando so mo gue daa so mo pense mo tene e hinga awe. Mbeto ti mo agbo zo oko ape. Mo laa mo yeke président ape. Mama, mbeto ti mo agbo zo oko ape, monsieur le président Bozizé. Mbeto ti mo agbo zo oko ape. Ti gongo na élection, e yeke gue na élection. Mo ti ga titene e gue na élection, mo ga e gue. Mbeni zo oko bingbi abunzi mo titene mo gue na élection ape. Tongana dossier ti mo ayeke na lege ni, si tache ayeke daa ape, fade mo gue na élection. Mo hinga na 2005 lani, na 2005, mo kanga lege na Martin Ziguélé. Hein? Mo tene Martin Ziguélé o. Non. Cour constitutionnelle, il faut ala invalider dossier ti Martin Ziguélé. Mo tene puisque asara na ya ti bulletin ti santé ti lo, asara na tene, Monsieur Martin Ziguélé est apparemment en bonne santé. Mo baa zo Cour constitutionnelle mo tene apparemment en bonne santé, ça veut dire que santé ti lo alege ni ape. Parce que mo maîtriser yanga ti français ape. Zo apeut ti duti en parfaite santé ape. Mais e gue mbi na mo e monté ya ti avion oko, e gue na devant ti Mbongo na Libreville. Si Mbongo ague atene ala tene comment? Apparemment en bonne santé. Mais moi aussi, je suis apparemment en bonne santé, François Bozizé. Toi aussi, tu es apparemment en bonne santé. Mo ye ti kanga lege na Martin Ziguélé ndali ti nyen? Ala yeke tene mbi si e ke sara élection so awe. E ke kanga lege na mo ape. Fade tongana iri ti mo kue ayeke na lege ni, Cour constitutionnelle aye, fade na mo e ke gue na élection. Fade que le meilleur gagne. Mais élection ti so e ke gue so, François Bozizé, mo hinga bien, élection ni ayeke élection tongana ti 2011 so ape. Parce que na 2011, asara élection ni, mais résultat ni ayeke nde. Mo kue mo hinga. Mbi yeke kiri na ndö ni ande. Mo tene, ah, président Patassé, oh, e na aDemafoot kue laa. Mo laa mo payer caution ti Demafouth, mbi laa mbi mu nginza mbi mu na Demafouth, mo mu ni mbi mu Demafouth. Mo tene e na aDemafoot, aye, baa Patassé akota zo mingi titene e sara lo kamela gol ape, amu na lo 20%. Hein? Demafouth anégocier atene aye, agi mbeni pourcentage amu na ni titene akiri na ni quand même moitié ti nginza ti ni. Mais Martin Ziguélé yanga ti lo aza mingi, il faut e gi na lo gi 4%. Si ala gue nga mbi pusu ama yeke ti si na 6%. Hein? E yeke si ande na ndö ti so oko, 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 fade mbi yeke fa kue. Baa tënë ti laso, so mbi ga ti tene na ala so, tënë ni laa, so gi mbaye ni laa. Fade mbi yeke kiri na chaque année, chaque année, chaque année, chaque année, ti fa tënë so e na ala e yeke tene so ayeke na ya ti livre ti mbi, e yeke gue ni ngbii jusqu'à na veille ti élection, si tënë ni ayeke hunzi ande. Mbi bara ala kue kue kue, ndo komanse ti voko awe, ala yeke baa mbi encore mbirimbiri ape, ala ma gi go ti mbi. Fade e yeke wara tere na jeudi ti poko na même heure. Mbi bara ala kue kue kue, ala langa nzoni, mbi mu na ala bon week-end. Merci. Sista Ngola Ramadan, merci. Merci, merci, Sista Ngola Ramadan, merci.